I Boton, Deputy CM and BLP leader, tai logote tai ase. Aji yate amar BJP candidate, amar Nagaland te ami khan BJP, NDPP 40 opor pabo de. Dusra party nalage. Apnang kot para NCP koi ase, ami to etia huni ase yate. Yate NCP candidate ase? Ami khan to BJP, NDPP hi jane. Apna khan dusra party, NCP hobi, NPP hobi, JDU hobi, apna khan tai khan ke support kurina olai dise bole opposition hobo, sorom para assembly te chotu mora te koi thakibo de. Ahibo kole bi nolobo ami khan. 40 paise bole dile dusra chotu motu party loi kena tektar kori thakibo. Nolobo de. Yate ami etu kile tu koi ase. 2013 to 2018, 5 saal to ami khan to every month, ek mohina te ek bar, etu political crisis karne gotai mohina te Kaziranga te jai thakise. Supporter khan ke bi log kuribo para nai. Amar nijor maiki ke bi 5 saal log kura nai. Kinaka supporter log kuribo? Kaziranga te jai kena bandor, hathi, bhalu, lion khan sai thakise. Eneka government nalage ami khan. 2018 to 23, amar Rio Chief Minister korise, ami Deputy CM korise. 1 ghonta bi jungle ja nai de ami khan. Etu nisina, etia 2023 to 2028, eku jhamela nohobo. Ami khan aram para etu sorkari cholabo, Minister Neiphiu Rio. Yate aji iman jama kuri kena ase. Gana bi iman bhal koi dise. Ami gana to record kuri kena loi jai ase de. Gana hisab te nohoise kole, apnang Kohima te amar compound te bi ahibo nidibo. Gana hisab te apna khan tai ke ulai dibi. Amar Kohima te amar dorja to, gate to apna khan karne 24 hours khola rakhibo. Eneka iman te koi kena namanile, amar ghor te ahile ami P Smart Road para rukhibo. Ahibo nidibo. Ulai dibi, amar bacha nishina ase, etu logo kam kuribo. Yate development ki lage, kun jaga te pongcha nai, etu logo te kam kuribo koi kena apnang ke janai ase. Yate ami khan, ami to amar constituency bi kot ase najane hoise. Sob constituency birai birai kena hole bi Isor morom aru amar supporter khan yate apnar karne eku chinta nai. Dusra jaga te kam kuribi, dusra jaga te jabi koi kena Isor morom ami to etia tak to guru, gahori, sagoli, ticket loile bi ami to ulabo. Hoile bi ami etu laga ticket lobole mon nai, ami BJP para jai ase. Amar supporter khan to ekdom strong ase. Dusra jaga te 19, 20 ta te apna la chari kena 19 constituency te berabi kuri kena ami ke free chari dise. Kali bi tinta district te jai ase ami. Aji bi tinta. Sejong City, Noklak, etia ami yate ahise. Etu para ami apna khan ke amar National Spokesperson Nelen Kuliji koa nishina, aru amar Union Minister Drone Barla koa nishina, tai ke party te loi kena ekelogo kam kuribo. Delhi para anibole project thaka khan ekelogo kam kuri kena anibo. Nagaland para ki pabole ase ekelogo kam kuri kena anibo koi kena apna khan ke koi ase. Morom para etia kinaka pura eman ase, khali boha nohoi, ami bi tu pura loi jai ase. Etu apna khan yate aji aha para ekjon para duita, tinta, charta, pasta bisarile bi ini ulabo to. Aram para ulai jai, eman manu ase. Apna khan, ami khan jiman dukh piraile bi, amar bhai, amar chokra, Isor morom para ulai kena, ami khan logot pothai kena, tai jiman development kurile bi, apna khan logote ami khan mangibole to voting machine te BJP laga, P Bisang Chang laga box te apna khan ekta anguli para tik tik kuri kena dile, etue ase to ami khan to. Apna khan logot eku nalage to. Etu nidile kinaka development karne ahibo? Morom para etu mon te rakhi kena, tai ke ji hoile bi jitai kena ahibi. Etia aji ami kotha koa time te apna khan tat tu 30 opor dekhai ase. Sob hasi kena tat pura dekhai ase. Jita nai koile tate ahile apna la tat tu kunba tu ami martol para bi mari dibo de. Jitai kena ahibi. Ami ke ki lage, ki koribole dibo mon ase, sita ami ke ahi kena kobo. Manu laga chukla chukli nokoribo. Manu la biya kotha bi nokobo. Ami khan manu, ami khan jiman koile bi, leader koribole bi Isor laga program ase. Etu para ami khan sob Isor logote prarthana kuri kena, ji hoile bi tai ke ulai di kena, tai ke ki hisab te rakhibo, ki chair te rakhibo, ami khan kotha kuribo. Hoile bi ami khan tai karne bhal bhabna thakile bi apna khan nopothaile to etu kinaka paribo? Etu para morom para ami aji apna khan ke koi ase, Tuensang Sadar 1, yate to BJP to ulaise koi kena ami aji Prime Minister logote khobor dibo de. Ami ke sorom nekhilabi de. Etu apna khan ke janai ase. Yate apna khan amar Nilen Kuli koise, Prime Minister tu North East te 50 times opor ahise. Manmohan Singh, Congress Prime Minister, dusra pra bi nohoi, Assam pra Rajya Sabha member hoi kena 2 sal Prime Minister korise. Ek din bi Nagaland te aha nai to. Etu pra ami khan 2 sal to, tai 2 sal naha pra, 2 sal to Congress ke ekta bi MLA bona nai to. 2 sal hoise to Congress MLA nai to. Prime Minister 2 sal ami khan laga Nagaland te aha nai. Etu pra ami khan bi etu jawab dise, revenge korise. Etu pra aji enaka apna khan mili kena yate chuk di kena etu tai ke support kuribo koi ase. Morom pra tai ke olai di kena ami khan logot kotha bi eke logot kam kuribo. 40 years hoise ami politics. Apna khan ami ke 40 years hoise koina dekhi ase na nai? Ami nije to, ami to sweet 16 ase bhabi ase to. Etu hisab te kam kuri jabo de. Tai logote mon dangor hoi kena tai ke pothabi. Tai karne ki kuribo, ami khan sob eke logote tai ke bhal jaga te rakhi kena yate development hobi, amar ENPO area te hobi, Tuensang te hobi, eke logot mili kena kam kuri kena development dibo koi kena assurance di ase. Etu para yate propaganda thakibo. NCP to amar party alliance ase, tai para modot kuri ase. JDU to tai para modot kuri ase. NPP tai pra modot kuri ase, koi thake. Sob misha ase. Kali ami khan JP Nadda National President samne te amar CM ami declare kurise. Ami khan dusra party nolobo, NDPP, BJP hi government form kuribo koise de. Etu para apna khan dusra party NCP Nagaland te pothaise koile amar CM lobo koile bi ami nolobo, ami nolobo kobo. Etu para morom para tai ke pothabi aru eke logote kam kuribo dibi koi kena etu janai kena amar kotha eman para ses kuri ase. Poila bi ami yate Tuensang te aha tu olop din biya hoi kena chopper take off kuribo para nai. Ami yate khumai kena jaise. Etu para ji hoile bi aji tu olop joldi jabo koi kena taratari kuri ase. So, thank you so much.